Бу тыллары күн аайы аахпыт киһи ама өйө-санаата хайдыа суоҕа дуо? Уобалас тохору ордук санатар улахан суолталан. Билигин бука бары блогердар дьэ улахан ордук санатар улахан суолталананнар онуман бары саҥараллар. Билэллэрин билбэттэрин бары кэпсииллэр. Кинилэр уобалас тохору ордук санатар улахан суолталанан сылдьаллар. Холобура, билигин кэмҥэ. Үгүс блогердар бэйэлэрин билиилэрин барытын дьоҥҥо тиэрдэ сатыыллар. Бар дьоҥҥор баттанар күннэригэр баараҕай баҕана буол. Ол аата бу билиҥҥи меценаттар, спонсордар, волонтердар бар дьонноро баттанар күннэригэр баараҕай баҕана буол. Баттанар диэн дьылҕа хаан баттаатаҕына холобура көмөлөһөр дьоннор. Бу бары баараҕай баҕана буола сылдьаллар. Суон норуоккар солбонуйар күнүгэр суон дурда буол. Солбонуйар диэн ол аата ыалдьар, сүтэр кэмигэр суон дурда буол диэн ити ковид кэмигэр көстүбүтэ дьоннор хайдах көмөлөспүттэрэй балыыһаларга, ыарыһахтарга билигин бу эмиэ олус билигин даҕаны бу норуоппут солбонуйа турар. Солбонуйар күнэ билигин даҕаны ааһа илик. Суон дурда буол диэн, көмө буол диэн диэн. Хара норуоккар хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол. Манна холобура хаччыннан кыайан көмөлөһөр кыаҕа суох, материальнай көмөнү кыайан оҥорор кыаҕа суох дьоннор бу хара норуоппут хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол диэн ол аата кинилэр өйдөрүгэр-санааларыгар этэн-тыынан, өйдөрүгэр-санааларыгар сырдык санааны киллэрэн, киһи тугу билбитин-көрбүтүн үтүөнү үөтэн, кэрэни кэрэхсээн, дьон санаатыгар ол аата сырдыгы саҕыы диэн буолар. Бу манна биһиги сахабыт итэҕэлин тарҕатааччылар киирэллэр. Биһиги холобура сахабыт итэҕэлин, сахабыт үөрэҕин билбэт, ону туора тарыйар буоллахпытына, биһиги хара норуоппут хаалар, хаалар буоллахпыт биһиги хаала сылдьабыт. Бэйэбит норуоппут иһэр хаалынньаҥ дьоннорбут диэн этэбин. Халыҥ хахха буолаллар бу маннык кэпсиир дьоннор. Бэйэлэрин норуоттарыгар бэйэлэрин норуотун кэриэс хаалларбыт сиэрин-туомун, кэриэс хаалларбыт олоҥхотун, кэриэс хаалларбыт кэриэс хаалларбыт тылын-өһүн тиэрдэр эмиэ бу улахан үлэ. Оннук үлэни толоро сылдьар киһи элбэх. Кинилэргэ барҕа махтал.